Riyanti ndleve hikuva lo inongonoko buku iri yini. Muhumelerisi kuri Armando Mhlanga, vahleri kuri mfundhisi Maphose na Bishop Carlos Masuke. Amchinini hirina Madisambitsi Nkuza Mkhambane. Hingo hiteto. Avuxeni varhandziwa va hosi va yindlu ya ukwentsimeli hinkwako lomu mi kumekaka mi ri kona etikweni ra Joni Mozambique matlhelo hinkwawo lawa mi kumekaka mi ri kona kasi hina senixa xa hi pfukile swinene hi laha hi rekotaka eka siku la namuntlha nongonoko buku hi ri yini hi ri kona kasi lowu ke hi nga ka wona eka siku la namuntlha ke i nongonoko buku i ri yini lowu nga khoma episode ya wusa center hi 5 kasi ke nhlokomhaka ya yona ke hi lowu nge ku hlambuluka ni ku tinyiketa evusini hi leswi ke nga ta zama ku va hi tlhatlhela va yingisele eka siku la namuntlha a ni fambi ni ri nexe ke mina ni famba na yena Papa Iwati loko nakona hi vulavula hi Pergamo phela hi vulavula hi vona ke vakulukumba ke hi vona lava nga ta zama ku va tlhatlha laya kutsongo je lava twa ku kona a hi vuli leswaku va hi swona kambe ke ringisa leswaku va leswi hi swi tivaka katsongonyana leswi va hi swi kona that's why hi veka rilela ku va loko mi ri na swivutiso mi kota ku va mi vutisa Papa Iwati mi amukela eka sexafera wa namuntlha nje eka nongonoko buku ri yini laha nhlokomhaka hi nge ku hlambuluka ni ku tinyiketa ehosini mi pfukile Papa Iwati laha mi taka mi ri kona enkomo ni khensile tata namuhlanga ku nyikiwa enkarhi mina ni pfukile vamakwerhu khensa Xikwembu hi nkarhi lowu ku ve ni hi hlanganile endzeni ka audi leyi ku ve ni hi ta twarisa amarito ya Xikwembu hi laha ni vamakwerhu va nga ta pfulaka ha kona kunene vamakwerhu Xikwembu xi hi katekisi ndzeni ka nongonoko buku ri yini leswaku va hi ta kota ku ve ni hi ve ni vutlhari ni entelelo ya swilo leswi swi hi kanganyisaka loko hi karhi hi dyondza leswi kalaka ni khensile ke Papa Iwati loko hi ri na n'wina ke namuntlha ma pfukile swinene ingaku swi nguva tano ke masiku hinkwawo Papa Iwati lana hi tsalile mhaka leyi i vulaka ku hlambuluka ni ku tinyiketa ehosini hi ta sungula ke Papa Iwati hi ku hlambuluka ku hlambuluka Papa Iwati i nga va eli ku yini i ku yini ku va hi ku hlambuluka hi vulavula na hosi i va ku hlambuluka Papa Iwati i kwihi enkomo ni khensile a ku hlambuluka eku veneni u vulavula mhaka ya wena leyi u nga na yona embilwini ya wena ku byela mun'wanyani leswaku va a ta kota ku ve ni a yi amukela ku ve ni a ta kota ku ve ni a ku pfuna hikuva a ku hlambuluka loko u nga swi koti ku ve ni ku tivula leswi u nga na swona swa ku tsakisa swa ku karhata u nga swi vuli u ta kumeka u nga hlambulukanga u ta kumeka u nga pfuneki kutani loko u hlambuluka hi leswi nge u ta kuma ku pfuneka ka loko u hlambuluka ka yena kumbe loyi u mi byelaka mhaka ya wena ni khensile Papa Iwati ni na xivutiso xitsongonyana nje xitsongonyana lexa ni ba xa ni trapalara ni hlambuluka ni byela un'wanyana mara mina ni nga lavi ku timhaka ta mina tiviwa un'wana ni lava ku va ti tiviwa hi Xikwembu musa ku hlambuluka loko ni byela un'wanyana yini loko ni nga byeli Xikwembu Papa Iwati enkomo ni khensile a ku ve ni ku hlambuluka swa laveka leswaku va ku na varisi lava va nga kona a phakati ka makereke u nga swi kota leswaku va u hlambuluka mhaka ya wena leswaku va a ta kota ku ve ni a ku pfuna ni khensile ke hi laha ke ni nga lava kona hi ku loko no hlambuluka phela masiku ya sweswi mani ni jele wa nghena nje hi ku loko wo ya byela kun'wana timhaka ta wena inveja ku va a ku pfuna la swi fanelaka ha kona i wa kota ku safa pa ku chumayela munhu yeloyi a nga katekanga loko ni swi langutile ina ke Papa a hi vulavuli je hi ku hlambuluka mina nkarhi lowu ni nga kule wona Papa Iwati a ni nge nkarhi lowu ni nga hundzuka hi wona ke ngopfungopfu loko hi ku hi tsutsumela alwandle hi ri siku leri hi tivaka leswaku va hi ya ku hlambeni a hi vulavula tano ke leswaku hi ya Jordan ya hi sweke ku ya Jordan minkarhi yo liya ya khale liyana na katiko na laha rhulile a hi vulavuli hi swoswi ku swi endli a hi kota swa ku va hi suka na madambu laha kolomu ka va Vintora liya xana hi ri kosini usiku kambe loko se hi kuli karhi hi cina laha ku ri na nkarhi lowu venge swi nkarhi wa ku un'wana na un'wana a hlambuluka timhaka ta yena u vulavula ni hosi ya wena na u ri kule kusuka kwale van'wana va rasebera moya wo kundzima va kuma swa ku un'wana se a kumile moya wo kundzima wo profeti kona kwale loko a ta nghena matini swilo swa yena na swi tengile nkarhi wa swo swi nga swo swi vulavulaka Papa Iwati loko hi vulavula hi ku hlambuluka hi fanele hi hlambuluka njhani nakona hi endla yini ku hi kota ku leswaku va Xikwembu xi hi twela vusiwana enkomo ni khensile a ku hlambuluka ku na xihundla xa xikulu swinene lexi xi nga kona tanihiloko ni u byela mfundhisi loko u byela mfundhisi ku na goza leli a nga ta ku komba ka lona leswaku loko mhaka yo karhi yi ri kona le ka wena famba ndhawini ya so ya fika ku endla swo u vulavurisa xilo leswi u byela Xikwembu kasi ke Xikwembu xi ta kota ku ni xi amukela a xikhongelo xa wena hikuva naswona phela a ku vulavula
vulavula swi lava a kodo leli li twakalaka leli ku nga kombiwa lona leswaku va xikwembu xi ta za xi kota ku yini xi ku yamukela. Khensile ke papa Iwati ni khensile swinene hi kona ke a ku hlambuluka loku u fanelaka ku va u hlambuluka u tinyiketa nje u byela hosi eka swilo swa wena hinkwaswo leswi u swi vilelaka leswaku va xikwembu a xi ku pfuni mara hikwalaho ka ku va hina vanhu va misava ke hi nga rhandzi swilo swa swinene ke nga ha ku wa hlambuluka ku vulavula swona kasi a wu yo tinyiketa u helela nje loko se u suka kokolani wa ha tlhela still u ya nge u ya tinyankeni u ya ka swilo leswi yena mara wena u ri u hlambulukile hikwalaho ku kumeka leswaku u yo hlambuluka ntsena u pfumela kambe ku na leswi swi saleke le moyeni wa wena kala ku nga swi hetisanga a ku va u nyiketa mukulukumba wa wena kumbe u swi nyiketa le mahlweni ka hosi hi laha u kumaka ku va hina vanhu va ntima hi hatla swi veka tani ke hina hinkwerhu hi kota ku va xikwembu xi nga hi amukeli kahle u tlhela wena ha wexe ku no mina hosi na hi khongela siku rin'wana rin'wana kambe ka a yi ni hlamuli a yi nge ku hlamuli porque swi kona leswi swi saleke le mbilwini ka wena khipa hinkwaswo leswi nga kona le mbilwini ka wena leswaku va xikwembu xi ta kota ku va xi ku chelela leswi u swi kombelaka swona hi mbilu ya wena basa pa loko u nga hlambuluki loko u nga vulavuli u siya swin'wana le mbilwini ya wena hi kona laha matshoma nga ta va ku ma ri kona ene xikwembu xi nge pfuki xi ku yamukeleli xi nge pfuki xi ku chelela kumbe nambe u ku nyika leswi u swi lavaka ku u hlambulukile u siya papa Iwati ku hlambuluka u siya hi endla yini ke yini ku va hi hlambuluka hi siya ku nga va ku endleka yini ku va hi hlambuluka swi li kona leswi swi salaka kumbe leswaku va hi nga swi nyiketi ngopfu le ka hosi ku nga va ku endleka yini kokolani papa Iwati mhaka yi humelelaka hi leswi nge a timhaka ta ku hlambuluka ku vula ka matsalwa tanihi Bibele leswi hi byelaka swona hambiloko Johani a li karhi endla ntirho wa ku khuvula a vanhu a va byela leswaku ku la ku venini va tivula va hlambuluka ku bihile va nga li endla masiku ndzhaku lava nga sila nghena eritini la Xikwembu kutani va hlambuluka va byela Johani kutani Johani a kota ku yini a va khongelela Johani a kota ku va a va kombelela ka Xikwembu leswaku va kuma ku tsetseleliwa mavuli ya swona swa endleka hi nkarhi wa ku tala ka hina vanhu hi veni ku kanakana ku veni hi hlambuluka kutani xiswo leswo swi endla a xisirhelelo ndzeni ka ku khongela ka wena mhaka leyi tsakisaka hi leswi nge a mfundhisi loyi a nga hlawuliwa a rhangelaka a bandla loyi Xikwembu xi nga mu nyika a nyiko ya yinene wa swi kota leswaku va a languta a byela mun'wana makwerhu leswaku hayi kona swa laveka leswaku loko u hinteka eswikhongelweni swa wena famba u endla swilo swa so u vulavusa xilo leswi emahlweni ka Xikwembu kutani Xikwembu xi ta kota ku ni xi ku nyika eminkateko khensile ke papa Iwati ku va u kota ku va u hlamusela varhandziwa va hina lava nga le kule swinene lava va nga ta twaku eka nongonoko buku rini leswaku va a ku hlambuluka kona hi ku yini inaka hi kombela leswaku va Jemi hi pfulela matlabanyana nje mu ta kota ku va mi twisisa leswaku va loko hi vulavula hi ku hlambuluka hi vulavula hi njhani ke ku hlambuluka nakona u hlambuluka njhani loko hi ku wa hlambuluka Xikwembu na xona xi ku twa njhani leswaku va u le ku hlambulukeni eka mhaka ya ku fana na le a hi khomeni ke Marka 7 versikulo ke a hi khomeni loko hi vona 25 Marko 7:5 ni ta funda nje katsongo mina kutani wansati un'wana loyi n'wana wa yena wa wanhwana a ngheniweke hi moya wa chaka loko a twile timhaka ta yena a ta hi ku hatlisa a khinsama emilengeni ya yena wansati loyi a ri wa matiko wa rixaka ra vasiriyo Fenikiya a kombela Yesu leswaku a hlongola demona ri huma ka n'wana wa yena kambe Yesu a ku tshika vana va rhanga va dya va xurha hikuva a swi sasekanga ku tekela vana evuswa u nyika tintswana wansati a n'wi hlamula a ku hosi hambi ti ri tintswana leti nge hansi ka tafula ti dya mahlanhla lama wisiwaka hi vana hi loko a ku ka yena hikokwalaho ka rito leri famba demona ri humile eka n'wana wa wena loko wansati a tlhelela kaya a kuma n'wana a yetlele esangweni ni demona ri fambile papa Iwati mhaka leyi yikulu swinene hi swona swi fanelaka ku va hi hlambuluka hi mhaka ta hina ti kota ku va ti twana ke mamani loyi ke ni twa swa ku va a hi ku hlambuluka ntsena a vulavula hinkwaswo leswi nga mbilwini ya yena hambiloko va mu darelile tindzembe letin'wana kambe a vulavule hi laha swi sukelaka kona le mbilwini papa Iwati ni nga va byela yini vayingiseri hi mhaka leyi inkomo ni khensile a hi twisiseni leswi Bibele yi hi byelaka swona
mamani loyi a hlambulukile timhaka ta yena hinkwato a nga zanga a siyile nchumu na le karhi a titsongahata le ka Yesu Kreste kutani xileswo xi vonile Xikwembu leswaku hayi khona mamani loyi a hlambulukile a vulile mhaka ya yena hinkwayo leyi mu karhataka emoyeni wa yena hikwalaho ka n'wana kutani swi kotekile leswaku va Yesu loko a le karhi a hlamusela tanihi laha ni tivaka leswi nge a evhangeli leyi a yi ringanele majuda ntsena kambe yena a liwa xaka rin'wanyani lani Yesu a vulavulaka leswaku hayi khona tshikani vana i le vona lava faneleke kwini va nyikiwa a vuswa leswaku a swi nga ringani leswaku munhu loyi a nga kuma a swikhongelo ka Yesu Kreste manje Yesu Kreste ku vona ku a hlambulukile a mpfumelelile kutani hi ku vulavula ka yena ku hlambuluka ka yena n'wana a kumeka dimoni leli a li karhi mi hlupha li kumeka li fambile hikuva a hlambulukile hi ku hetelela a tlhela a titsongahata le ka Yesu. Ni khensile papa iwati khensile swinene a ku va u hi pfuna hi ku va hi tiva ku a ku hlambuluka ku yini hikwalaho ke va makwerhu ke ku lava leswaku va hi swi tiva leswaku va loko hi ya khisama hi khongela eka Xikwembu hi fanele hi nyiketa yini kahle le ka Xikwembu ku hlambuluka hi kona loko hi fanelaka ku va hi nyiketa nakona loko hi hlambuluka hi vulavula hi ku yini hi fanele hi vulavula leswi swi nga le embilwini ka hina laha vuleke hi kona ke papa iwati kambe loko u nga vuli swona swi nga helelanga u ta va na u tshava na u hlupheka nambe hi ku tlhela ku mina no khongela na hi ta malembe na ni khongela kambe swa ku ni khongelela yini a swi kona swi kona Xikwembu xi ku yingisa bema ra swi kona leswi swi saleke le embilwini ka wena a ni ri papa iwati swi kona leswi saleke loko Xikwembu xi nga ku hlamuli swi kona leswi u nga swi siya le embilwini ka wena ku leswaku va u swi tlhatlha hinkwaswo u ta kota ku va leswi u kateka u ta fana njhe na yena mamani loyi hakunene ke a nga khongela leswaku va Xikwembu Jesu a mu pfuna eka n'wana wa yena loyi a khomiwile madimoni vona ke ku leswi a nga humesa hinkwaswo leswi nga embilwini ka yena ivi Jesu a mu vona leswaku hayi khona mamani loyi a hlambuluka hi laha ku lavekaka ha kona a kotile ku va a mpfuna n'wana wa yena loko a tlhelela kaya a ya mi kuma na a pfukile a ti tsakela ni khensile ke papa iwani kambe lana na ha ri na mhaka yin'wanyani ke ku ti nyiketa ehosini papa iwani ni ti nyiketa njhani ehosini loko ni ku ni ya kerekeni kumbe no sungula ku va ni ku ni ya kerekeni ku ti nyiketa ehosini hikuva na ni endla yini xa ku sungula ku no ti nyiketa ehosini papa iwani. Enkomoni khensile ku kuma nkarhi wa sweswi hi tlhelo la ku tinyiketa a ku tinyiketa ehosini hikuva u tshika a swilo swa wena u tinyiketa eka Xikwembu hi ku ringanisa kun'wana a swi vona vamakwerhu swa tsandza leswaku va loko masiku lama nga bohiwa hi phakati ka kereke swi kumeka leswaku va swi karhata ka masiku lama bohiweke hikuva a ni tinyiketanga kambe loko a tinyiketeke a nga karhateki ha nchumu wa pfumela leswaku va ri nga va ripela dyambu ku nga va ku endleka yini swi nga va swi lahleka leswi swone ku swi mpfuna hikuva a nga tinyiketa a nga kanakani loko u chayele nkarhi wa siku lelo kumbe ku chayele nkarhi wa swoleswo kumbe programa lo karhi hikuva a nga tinyiketa a nga na ku kanakana swilo swa yena hinkwaswo wa swi tiva leswaku va a nyikiwile hi Xikwembu kutani munhu yelweyo a nga siveleki hi nchumu ku na mpfula ku na mumu ku na yini a nga kanakani minkarhi hinkwayo munhu loko a tinyiketile leswaku va a ta kumeka ka swoleswo hikuva munhu yelweyo a tinyiketile. Khensile ke papa iwati khensile ngopfu loko mi li karhi mi hi byela hikuva hi ti nyiketa hi mbilu ya hina hinkwaswo a hi nge ndyangu wa mina u ti nyiketa le hosini ya wena nakona ke hi ta tlhela hi mi dyondzela swi kahle leswaku va matsava hi ma yingisela kahle leswaku va mi ta kota ku va mi twisisa ku loko hi vulavula hi swona swilo leswi a swi suki le ka hina ke kambe swi sukela le matilweni ke swi suka le ka Yesu hi swona swi faneleka ku va mi vulavula hi swona na n'wina mi swi twisisa leswaku va na hina phela hi famba na hosi laha hi nga kona a hi pfuleni Matewu dash loko hi pfula Matewu dash hi ya mukhoma loko hi vona 30 hi wuti hi nga gama nje loko hi vona 40 ni ta fundanyana katsongoyana nje marito lawa ma nga kona laha hi ta kota ku va hi twisisa leswaku loko hi vulavula hi ku tinyiketa ehosini hi vulavula hi ti ta kona ni ta funda ke la ka 30 wuti loyi i Matewu 7 naswona loyi a chavaka ku tirhwexa xihambano a swi n'wi fanelanga ku ndzi landza loyi a lavaka ku ti hlayisela vutomi bya yena u ta lahlekeriwa ha byona kambe loyi a lahlekeriwaka hi vutomi
vutomi bya yena hikwalaho ka mina u ta byi kuma. Papa Iwati nqadi leyi ini na tshemba leswaku yi ta famba exactly leswi hi swi lavaka eka mhaka ya ku va vamakwerhu va kota ku tinyiketa hi ndlela ya kona. U nga hi byela yini hi nqadi leyi ni yi kumaka? Tanihi lani Bibele yi hi byelaka ha kona, Yesu loko a ri karhi a vulavula a leswi lava leswaku va munhu a ti tshika a ti rhwexa xihambano a landza Yesu. Hikwalaho ni vulaka ha kona vamakwerhu van'wani va ni ku kanakana loko ku na mintirho yo karhi ephakati ka gereja, ku ni swikhongelo swo karhi leswi swi faneleke ku ni hi ya khongela ephakati ka gereja, kutani a vona a bindzu la yena loko a le murimi wa masin'wini a ku loko nyamuntlha no kala ni nga emasin'wini ni ta pfumala ndzima. Tani swi mu kanakanisa ku ve ni aya ku ve ni a tinyiketa eka Xikwembu kumbe ku tinyiketa le ka Yesu Kreste. Loyi a nga na bindzu la yena a vona leswaku leswi swi kona swi nga va swi mu pfuna, swa mu karhatela ku ve ni a swi tshika a ya tirhela a Xikwembu kumbe a tinyiketa le ka Xikwembu. Kutani xileswo swi nyika a ku karhateka swinene hi tlhela ku tinyiketa. A ku tinyiketa hi leswi nge nkarhi wun'wana na wun'wanyani lani u nga kona loko va za va ku byela xo karhi hi ntirho wa Xikwembu a wu kanakani. Loko swi ringana ku pfala vo pfala, loko swi ringana ku siya munhu wo siya munhu, loko swi ringana ku ve ni u nga yi a wuyi. Leswi nge u tinyiketile hikwalaho u tshameke kona minkarhi hinkwayo wa tivutisa leswaku hayi kona ka swona hinkwaswo leswi ni swi endlaka a ni swi endli hikwalaho ka matimba ya mina i matimba ya Xikwembu. Kutani swa boha leswaku va loko ni tinyiketile nkarhi wun'wana na wun'wanyana lowu swi ringanaka ku ni fambisa ntirho wa Xikwembu ni ta famba hikuva loko u ta va wu herile a na tshama leswaku a ntirho wa Xikwembu hi minkarhi ya ku tala a hi teki minkarhi yo tala. Loko le ndzeni ka ku khongela u moro tempo dozo le tempo u humile u tlhela u ya kuma swilo swa wena u tirha leswi lavekaka, kambe hi kala hi nga tinyiketanga swi kumeka na swi hi tsandza, swi kumeka na swi hi hlula, swi kumeka na swi hi kanakanisa. Kutani leswo hi leswi nge a hi tinyiketanga, kambe loyi a nga tinyiketa hambiloko loyi a fela jambu hinkwalo loko a hetile ntirho leswi nge mundzuku a ta ya entirhweni wa yena. Kutani lesiku leli swi ta va swi lahlekile ebindzu la yena, swi ta va swi lahlekile swi ta mpfuna tanihi ku vula ka Jesu, kambe hikuva a nga lahlekeliwa hi ku ve ni a tirhela Yesu Kreste a mundzuku loko a ya ntirhweni wa kona hi leswi nge a humeleli kumbe nhlamulo a ta swi vona na yena leswaku hayi kona a Xikwembu xi ni hlamulile hikuva tolo a ni ntirhweni wa xona. Khensile ke Papa Iwati ke leswi ke mi fanelaka ku va mi swi tiva leswaku va a ku tinyiketa hikuva na wu endla yini ke. Mina Papa Iwati ke a ni lavi ku va ni vulavula mavunwa, na swi vona mani na swi ku vona ka mihlovo yin'wana kumbe ko tsandzeka ka mihlovo leyi ya xikhumba lexi hi nga na xona, kambe ni vona mihlovo yin'wanyana mali loko ko fika masi ya xafeyira nje wa va vona loko ku media van'wani va ti pfalela nje va famba vanhu hambiloko va dyiwa zwo ra titembo va famba va ya dzunisa Xikwembu va nyima va ti komba leswaku va ti nyiketile hikuva va rhandza leswi va swi rhandzaka. A hi nge vuli leswaku va khongela yini a swi tivi, kambe ho swi vona leswaku swi vula leswaku leswi va ya ku va swi endla leswiya va tiyimiserile eka swona. A ku tinyiketa hi ku tiyimisela eka leswi se na hina ke tivi leswaku hi khongela Xikwembu lexi xi hanyaka. Hakwalaho ka yini vamakwerhu hi nga koti ku va hi tinyiketa hi ndlela leyinene? Hikwalaho ka yini hi nga koti ku va hi swi vona leswaku na laphela hi nga tinyiketa kona kumbe leswi hi nga hila swona na ku sunguleni hi laha hi fanelaka ku va ni endla hi ndlela ya kona. Vamakwerhu a hi tinyiketeni hi kurhula tani la vuleka hi kona ke Papa Iwati, a hi tirheni ke mintirho ya hosi hi kurhula. Swa nyama leswi hi nga ka swona hi ta vuya hi swi kuma, kambe ke katsongonyana nje hambi o va 30 minuti u tinyiketa le mahlweni ka hosi Xikwembu xi ta va xi na xi tsaka. Ni khansile swinene ke Papa Iwati a ku va ni ri na n'wina, kasi lowu i ve nongonoko buku i ri yini wa Sexafeyira ke episode sa center hi singu tanihi laha hi vuleke hi kona ke. Hi nge loko mi tsandzeka a hi nge ka igreja ke mi nga kota leswaku va mi tlhela mi tsutsumela le ka YouTube le mi fika ke mi pressa kona ke mi ku mbitsi studio kumbe mi ku nongonoko buku i ri yini, hayi i ta mi tlhatlhela leswi ke hi lava leswaku va swi nga lahleki, leswaku nkarhi wun'wana na wun'wanyana ma kota leswaku va mi ya ma swi kuma na swi mi rindzile swi ti tshamelile kahle. Kasi kusuka eka mina ke na Papa Iwati ke hi khensile swinene a ku va hi ri na n'wina, hi ri mi ve na vuyingiseli byinene, hi ta tlhela hi ve na n'wina eka masiku lama landzaka loko Xikwembu xi hi katekisa. Papa Iwati na hina hi ta rilela leswaku va leswi hi nga tinyiketela ku va hi endla swona musa a hu fanele leswaku va hi endla minkarhi yin'wana na yin'wana hi ti tshembile musa ku va hi ta wu endla musa ntirho swo boha leswaku va hi ti nyiketa hi endla hi laha hambiloko ku yingisela munhu wa wun'we Jehovha ri no laha ku khizamaka munhu wa wun'we leswaku mina ni ta va ni ri wombe, hambiloko yingisela munhu wa wun'we musa hi ta va na hi endlile ntirho wa kula swona Papa Iwati. Kunene swi sasekile swinene hi ku tiyimisela. Kutani ha kombela vamakwerhu hinkwavo lavantshwa ni lavakulu leswaku hi
fanele hi tinyiketa entirhweni lowu tanihileswi hi pfumeleke swona eka Xikwembu ni ka Yesu Kreste leswaku minkarhi hinkwayo hambileswi hi kumekaka hi le ka makwarantena swa laveka leswaku vamakwerhu hi twakala hi le karhi hi vulavula njhe hi lani swi lavekaka ha kona tanihiloko hi le kerekeni. Leswi swi ta kombisa leswaku va hi tinyiketile hi titshikile hi titshikela Yesu Kreste tanihi Yesu Kreste loyi a titshikeke a ta hi fela, naswona swa laveka swa ku na hina hi titshika hi tirhela Xikwembu hi laha swi lavekaka hi kona. Hi khendzile ke papa Iwati ke kasi mi ngo khoma nje tikaneta nje mi kota ku va mi tsala ke ku sungula ke vulavulile ku hlambuluka ke kasi ku hlambuluka mi nga swi teka le ka Mark-7 versikulo ya 27 kasi ke ku tinyiketa ehosini ke nakona ke mi nga ya mi ya mapfula ke Mateo 10 versikulo ya 31 hambiloko munyima nje loko mi vona 40 mi ta va mi ri na vuyenteleli kumbe ku va mi fambisana na hina eka leswi buleke ka siku la namuntlha. A hi pfalanga hina ke loko un'wana a ri na swivutiso ka swi kahle ku va mi vutisa ke va kona vakulukumba hambanga le hina hi nga laha xitudio ka siku la namuntlha va kona lava va yingisaka vakulukumba va nga le handle va ta kota leswaku va mitwa loko mi twa na swivutiso swa ku karhi. Hi nge eka mina ke na papa Iwati hi khensile ku va mi hi yingiserile hi ta tlhela ve na n'wina loko hosi yi swi rhandza. Swaka Jehova swanitsakisa mina